Ya bapaknya dia. Tukuci Ali ini, uh, apa namanya tuh anaknya salah satunya adalah Cut Mohani. Mamanya Umar. Ya Cut Mohani itu mamanya Tegu Umar. Kemudian uh, beliau ini anak anak nomor dua dari Tukuci Ali. Abangnya namanya Tekuci Abdurrahman melawan Belanda, kejurun muda namanya. Jadi tahun 1878 itu, eh, tahun 1874 itu Belanda pernah menat, suruh menandatangani kepada apa? Eh, sekitar tahun 1878 kalau nggak salah saya menandatangani Korte Verklaring di, di, kapal apa di atas kapal di sini. Beliau ini beliaunya sudah tua. Jadi tanda tanganlah pernyataan perang. Tapi anaknya yang tua, namanya Teku Muhammad Abdul Rahman, dia nggak mau. Dia terus berperang, terus berperang. Uh, pokoknya perang melabuh itu besar lah waktu itu. Ya kan? Kemudian beliau ini kawin dengan Toki Nyakcut Tripa. Ya, yang kemudian diangkat oleh Van Langen itu menjadi Ule Walang Tripa diganti namanya menjadi Teku Nyakcut. Nah, jadi mungkin beliau ini satu-satunya orang yang memperoleh gelar Teku itu dari dari Belanda. Jadi banyak orang yang menganggap bahwa gelar Teku dari Belanda nggak ada gelar Teku dari Belanda. Te gelar Teku itu sudah lama dia. Dia dalam struktur darah ya darah itu Teku itu dia ada berbagai tingkatan ya. Yang pertama ada namanya teku panglima polim atau polim. Polim itu dia kalau dalam keluarga termasuk abangnya raja, abangnya sultan. Dia tidak bisa apa menjadi menjadi sultan, tapi dia bisa menaik turunkan sultan. Kemudian ada lagi tekunek, tekunek. Di atas lagi garis turunannya, tekunek merasa misalnya, seperti teku Hamzah. Kemudian ada lagi teku, uh, teku aja. Teku itu maksudnya dalam bahasa Aceh itu artinya paman, pamannya sultan. Ya gelar karena dulu kan ikatannya banyak ikatan diambil ikatan keluarga supaya orang patuh dan sebagainya. Ya. Kalau dari sudut fungsi, teku itu ada juga namanya Tekuci Tekuci itu adalah yang dituakan. Kayak kecil gitu. Kemudian selebihnya ada tekucut. Tekucut tuh kayak bapak saya namanya tekucut Umat. Berarti dia bukan tekuci dia hanya teku biasa dalam sebuah keluarga. Kemudian kalau menurut fungsinya ada lagi teku dengan gelar-gelar menurut masing-masing ini. Teku Ben, itu urusannya urusan jadi serdadu. Ada teku Sabandar, urusannya urusan pajak. Ada teku kali, kami teku kali ya, kamu teku kali, urusan apa? Uh, urusan syariah Islam, teku kali. Kalau di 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 Panacea ada namanya Tepu Kali Malikul Adil. Nah, itu. Dia begitu dia Jadi mungkin beliau karena beliau ini sukses dia membuka tripa dengan ladanya dan sebagainya. Kemudian beliau ini kawin dengan anak tekuci teku Tukunya teku, cuk tripa itu. Jadi pada suatu hari te, abangnya, abangnya dia, abangnya beliau ini namanya Tekuci Abdul Rahman tuh berkunjung ke Tripa untuk meminta jatah Tekuci Ali terhadap hutang yang digadaikan ada sekitar 500 dolar. Kemudian Teku, teku apa Tekuci ini terbunuh di sana di top di Masjid Tripa. Dia apa ditusuk. Ya. Ditusuk itu dia disalahkan karena dia sudah kawin dengan keluarga Tripa. Kemudian dia tidak bisa menjaga keamanan abangnya. Kemudian dia pun ditusuk sama sama anak Tuku Cik Abdul Rahman. Namanya Tuku Cik Mansur. teku Mansur. Nah, tapi beliau nggak meninggal. Nah, ini beliau ini banyak melakukan perang-perang nih, ya. Jadi beliau inilah tokoh utama perang dengan Tegu Abdullah. Gelarnya namanya gelar Tegu Cik Nila Perkasa. Lanjut. Ah ni, ni yang keluarga Tripa itu tadi. Tokek cut. Dia punya senjata ni dulu. Sampai 500 pucuk. Haji Dito aja yang punya senjata dua biji aja menggah mana-mana kan. Ni 500 buah pucuk. Nah. Ya, lanjut. Ah ni, ini ini deku apa? Deku hitam tebal. Ya. Nah. nah, ini ini teku panglima dalam. Panglimanya dia. Ini yang yang menjadi pasukan untuk meluluhlantahkan teku Cik Ini yang kecil ini anak kecil ini, ini teku Nago. Teku Nago ini kakeknya kakeknya teku Rosman. Ini masih kecil beliau. Nih. Ya. Ini posisinya nih di bekas gedung sodagar di samping rumah di Baca. Gedung sodagar, ada yang ingat di depan Telkom? Nah, itu dulu kantor kunci Sebelum pindah ke gedung DTR sekarang nih. Nah, lanjut. Ani. Nah, ini Tuku Panglima Dalam nih. Ini sudah saya perbaharui. Ini Panglima Muda nih, anaknya dari dari mundur lagi, ini salah nih, ini paling mudah. ini salah tulis Ya, ini nanti yang terakhir yang menembak Tengkuci di runeng. Nah, lanjut terus. Ah, ini, ini lotasi. Jadi, 16 orang hulu balang itu, semuanya tuh bersentuhan dengan dengan apa? Dengan tengkuci, tengkuci di runeng. Tapi yang paling, yang paling, yang pro itu dari masyarakat bubon tu pro ke beliau. buat buat terata. dari wela satu lagi. awalnya perma juga pro sama beliau karena beliau merencanakan melawan Belanda. Tapi cara beliau itu yang membuat nah beliau juga harus berhadapan dengan orang-orang yang ada di Melabu. Cara beliau itu nanti kita lihat caranya bagaimana beliau memulai perang. Ya. Tapi yang paling ini tekubin mulai barang berembu. Ini awalnya berpihak kepada beliau, tapi kemudian berpihak kepada uh, Tengku Perkasa. Kemudian ini ada Datuk Janggut Ameh. Ini ilustrasi semua ya, ini bukan foto asli. Ya ini saya buat dari dari sebuah lukisan, kemudian saya seluruh abstraksi at melalui apa, cat DPT atau Gemini. Ini Datuk Rantau Ya Datuk Rantau Lanjut. Karena kenapa orang-orang berembe, merebut dan sebagainya tidak bisa lagi datang ke pelabuh. Biasanya mereka datang kan pakai, pakai perahu. Itu uh, kurung cangkul itu diblok, diblokade sehingga nggak bisa masuk. Karena mereka menganggap orang melabuh ini sudah menjadi kafir semua karena bekerja sama dengan dengan Belanda. Ya, nah, ini ini tengku Abdullah nih. Ya, ada juga menyebutkan tengku di tengku Batai Tunggai dan lain sebagainya. Kemudian panggilan beliau ini dianggap dengan dalam apa dalam hikayat itu dipanggil dengan Sheikhuna Syekh Nah mungkin kalau ada de, pernah dengar uh, Deku pakai, pakai itu sebenarnya dari kata-kata fakih ahli ahli hukum. Ya Dekunya pakai. Ya. Kemudian beliau sangat terlibat di perang mekik ini. Kalau pernah dengar lagu Hujan Rinti Rinti Lauk Masik dalam Talago. Pacah parang di negeri baki orang datang batimpo timpo itu cerita tentang perang mekik. Tapi perang mekik ini sebenarnya ada dua kali dia ada pernah tahun 1838 -18, itu juga ada perang dengan apa namanya itu Kuala Bate setelah Kuala Bate digempur oleh Amerika itu di, di mekik juga ada terjadi perang ya sebelum Belanda masuk. Beliau kalah di mekik. Kemudian datang ke Rundeng. Di Rundeng, di masjid. Pertama itu di masjid Rundeng yang lama. di Datang. Kemudian juga di, di sini, di masjid yang sini itu juga menjadi kuta juga beliau punya dulu. Masjid itu. Ya, kemudian beliau datang dengan sebagai apa? Ya, sebagai mengajarkan ilmu lah. Ilmu, kemudian nasi juga boleh ya. Itu bisnis-bisnis tengku tuh. Sampai sekarang tuh, Raja I, Raja I banyak duitnya banyak tuh. Huh? Raja I, pulau, baca doa. Huh? <laughs> pokoknya, pokoknya bisnis lah ya kan? aja <SASli> ya. <Hence> Karena orang beragama ini dia ada dua tujuan dia Ada orang beragama ingin betul-betul beragama. Kita lihat ulama-ulama zaman -ulama kalau dulu orang-orang ulama zaman pijut-pijut. Ya kan? Ulama jino tumbuh tumbuh. Ulama jino, eh, moto alfa. Eh? Luar biasa, gedung-gedungnya, anak-anaknya. Memang-memang semua sekarang. Ya kan? Yang kedua, ada orang beragama ingin dimuliakan. Kalau dalam bahasa Aceh itu keramat. Eh, keramat tak abunya, abunya keramat ini. Keramat itu dari kata-kata karimah, dimuliakan. Keramat, Nah, keramat, keramat nyonya keramatnya nak na magic ini, kan? Nah, senda. Ah nih, kemudian uh, beliau membangun kuta. Beliau bangun kuta bukan kuta itu tempat pertahanan Pak itu semuanya. Bukan hanya di di daerah rundeng dan terjangkau di Padang serahit sampai ke Kuta Hasan yang di belakang DPR itu. Beliau bangun juga kuta. Jadi melabuh ini udah dikepung sama beliau. Nah, dari mana saya tahu? Ya. Ini, ini di beliau gigi. Di kutanya ini dari sebuah peta, ya, kubu pertahanan yang dihancurkan, ditaklukan itu ada 17 peta, 17 kuta yang dibangun oleh Tengku C di Brunei. Bayangkan 17 kuta. Ya, kuta dipagar semua dengan dengan bambu dan sebagainya. 17 biji, Ya. Ada Kuta Pasir di daerah Pasir, Prung Ujung Kalak, ya. Di Ujung Kalak beliau juga buat. Padang, Bintang, Nyakcut, Syekh Daud, Majah Babah Sungai, Ibrahim, Imam Labuh, Habib Husin, Si Cang Cangkul, Kepala Bandar, ee, Tibong, apa? Nibung, Nibung Ismail Najib, Manggis. Jadi beliau ni juga di samping membangun pesantren juga membangun pengaruh dia. Ya. Orang-orang penting-penting tu beliau pengaruhi, ya. boleh balang Wela dipengaruhi sama beliau, boleh balang Bubon dipengaruhi, tapi orang Bubon waktu ikut perang hari pertama langsung minta pulang. Enggak sanggup dengar suara meriam. Orang Bubon sama orang Wela. Nyawa awak Wela awak Bubon dia ya. bingat nak <laughs> ya. Ya, jadi pengaruh beliau tu orang datang pertama untuk berobat belajar agama, ya kan? Tak punya KU, macam-macam lah. Ia ya, urun dengan. Lah. Kemudian wak bubun wak wela dari berbagai wilayah. Antar anak belajar belajar sendiri, pilih KU, berobat dan macam-macam. Kemudian membangun daya, memperkuat kuda, terutama seberang Peruncang Cangkui. Ani, ah, ini penyebab pertama perang itu. Ya, ini, ini kuda beliau ni, ini kuda kuda beliau ni ada pertanyaan nanti nanti ada pertanyaan. Ni. Ini kuta-kuta yang boleh bangun ni. Ini kurung merebo, ini kurung jangkau ini. Ini daerah Pertamina ni. Ini yang pertama sekali beliau blokade. Memblokade kota Melabuh ni. Hasil bumi dan kebutuhan masyarakat Melabuh ni dihambat. Dia bisa tidak masuk-masuk. Pertama ambil dulu hasilnya. Kemudian cita perahunya dan sebagainya. Jadi membuat orang-orang di Merebo, orang-orang di Perembe, Rantau Panjang itu yang biasa berjualan membawa ke sini, ke Melabuh, itu merasa tergang, terganggu. Ya, di blokade. Ya, jadi marah semua penduduk di Melabu. Padang selahit dan sekitarnya juga dijaga. Kan nanti kan biasa bisa ada perahu di sini, dia jalan ke Padang Serahit. Ini juga dijaga. Nggak bisa lewat. Dan nyambut tengku, tengku di ya. Eh. Tentang sejarah. Ya, kemudian ada juga upaya masyarakat mencari jalan. Pergi dari laut, tenggelam terakhir. Karena kan Kuala rebu kan besar sekali dah. Kemudian ada juga membuat para ulai barang tersebut yang dari melabuh, uh, merebu, uh, randu panjang, perembu itu marah. Ya, karena kuala di blokade. Ya, merebu ini, Tok Janggut ini, Tok, Datuk Tok Janggut ini sangat terkenal di merebu dia. Ya, ada jalannya kan. Uh, saya punya foto waktu kawin cucu beliau ya cucu beliau yang anak yang anaknya itu teku teku banta itu anaknya yang tinggal di Australia sekarang Aduh. Nah, jadi kutanya di mana-mana nih ya jadi menurut hikayat ya penyebabnya itu yang pertama ini dia tanya mengapa waktu itu mengapa